tanong, Idol Joanne Kamen. Kinumpirmara na ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 1 ang nagpositibo ti red tide toxins dagiti shellfish ang mabirukan ni ti Bulinaw ken Anda iti probinsya ti Pangasinan. Kaya tiket kalpasan na ti laboratory test ngayon sayang ka ti before nang nangruna kadagiti coastal areas. Kaputi da ito ikit binalaaga na ti before iti publiko, aliklikan da pala ang tiagatang when of konsumo kadagiti shellfish nang nangruna dagiti may bilang armang manipod iti nadakamat a lugar tapos maliklikan iti posible food poisoning. Irinto na talgid met akanen dagiti ikan, pusit, kapik ken udang ta presko ken mabalin a maikat dagiti rogitda babay na ti panakadalos daan na lainga sakbay a maluto. Iti agdamakit ang tultuloy, iya close monitoring at before kadagiti na dakamat a lugar tapos masalwada na ti salunat kadagiti residente. May paligitmet kadagiti local government unit, iti panakaiwanwan ti seguridad dagiti lumugar nang langro na iti implementasyon ti Section 16 iti Article Monetary Republic Act No. 7160 when iti Local Government Code of 1991. Okay, Idol Joanne, dito yan tayo awan met kasi nga na-record, Idol Joanne. So far, awan pa, natalagad pa ilang dagiti seafoods tayo dito Ilocos Norte, Idol Bernard. Okay. When ata na mabuting mo, digiti yung magatang no, kas pagarigan ka digiti agong tao. Idol Joanne, baka mo amangan, ta naapektaran da mo ton, dito yung Ilocos Norte, awan mo kasay. When Idol Bernard natalagad pa ilang namuna kat semana iso ti tawa mo ti agngilin tayo mo ti karne so nga tahong ti karne tayo kasakasay kada ikaan Idol Joanne baka kasay agngilin tayo ti karne ng tahong ti available. Okay, go ahead Idol Joanne, baka makaibaga sa Bali. Region 1 sa 99.5 Bas Dawag, Idol Joanne 15 Tatang or MN.